Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, para subscriberku dan para pemirsa YouTube semua. Apa kabar hari ini? Semoga teman-teman semua masih selalu dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan rezekinya serta dijauhkan dari segala macam penyakit. Amin. Nah, teman-teman, di kesempatan kali ini saya ingin berbagi sedikit informasi ataupun tips, yaitu tentang bagaimana cara mengeluarkan lendir berkali-kali, baik itu lendir batuk, pilek ataupun lendir paru-paru, dengan cara alami tentunya teman-teman. Namun sebelum kita berlanjut pada pembahasan selanjutnya, untuk kalian yang baru menemukan channel kami ini, alangkah baiknya jika kalian menekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga tombol loncengnya hingga terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu jika channel kami ini mengupload video terbaru. Terima kasih untuk kalian yang sudah subscribe ya teman-teman. Saya doakan semoga kalian rezekinya lancar dan selalu diberi kesehatan. Amin. Nah teman-teman, untuk mengeluarkan lendir berkali-kali, di sini saya mempunyai cara alami dengan menggunakan bahan yang sudah tidak asing lagi dan sering kita jumpai, seperti yang sudah nampak di hadapan kita ini, yaitu bunga tapak dara. Nah, bunga tapak dara ini biasanya menghiasi pekarangan rumah atau pot-pot di sekitar rumah kita ya teman-teman, karena bunganya sendiri cukup cantik dan cara menanamnya pun cukup mudah ya teman-teman. Nah, di sini kalian bisa memanfaatkan bunga ini untuk mengeluarkan lendir dengan cara kalian ambil beberapa tangkai bunga tapak dara ini ya teman-teman. Kemudian kalian cuci bersih terlebih dahulu agar bunga ini terbebas dari debu maupun kemungkinan ada serangga yang bisa menempel pada bunga ini ya teman-teman. Nah, selanjutnya kalian ambil daunnya ya teman-teman, beberapa lembar saja, secukupnya, sebutuhnya saja ya teman-teman. Kemudian kalian jemur daun dari bunga tapak dara ini. Nah, setelah dijemur nanti mengering bunga tapak dara ini, kemudian kalian seduh. Menyeduhnya itu cukup 5 lembar saja sudah cukup, 1 gelas ya teman-teman. Kemudian kalian seduh menggunakan air panas. Setelah itu barulah kalian tambahkan madu murni sebanyak 1 sendok teh. Kalian aduk hingga seduhan dari daun tapak dara ini dan madu tersebut tercampur secara merata ya teman-teman. Untuk cara pengkonsumsiannya cukup kalian minum 1 kali sehari sesudah teman-teman semua makan atau perut dalam keadaan tidak kosong. Nah, insya Allah dengan cara ini lendir Anda akan keluar berkali-kali, bahkan sampai bersih. Entah itu lendir batuk berdahak, pilek ataupun lendir paru-paru ya teman-teman. Nah, cukup hanya dengan menggunakan bunga tapak dara ini yang dijemur sampai kering, kemudian diseduh menggunakan air panas dan dicampurkan dengan 1 sendok teh madu. Nah, oke teman-teman, mungkin itu saja informasi yang dapat saya sampaikan di video kali ini. Semoga dengan adanya video ini memberikan manfaat dan menjadi salah satu solusi bagi teman-teman semua. Nah, terima kasih untuk kalian yang sudah menonton sampai habis. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe-nya teman-teman, agar channel ini terus berkembang dan berjaya. Oke teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.